إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ПхоьалгӀа жуз, доьалгӀа сурат, сурат Ан-Ниса, 97-гӀа аят. Сийлахь волчу Дала боху кхидӀа шена Ӏеса хила болуш болу нах а, церан синош цхьаммо а эцна дуьйцуш. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم. Баккъалла а маликаша шаьш байъина болу нах шайн догӀмашна зуламе болуш болу уьш. Аьлча, мила валахь а, цу кху аято хӀун гойту аьлча, мила валахь а нагахь санна стаго цхьа къа латийни, цо шен дегӀан зулам дина. Амма уггар доккха зулам, сурат Лукъман чохь ма-аллара: «إن الشرك لظلم عظيم», боху. «إن الشرك لظلم عظيم». Баккъалла а АллахӀца накъост вар, иза доккха зулам ду хьуна, боху Лукъман, Ӏалайхиссалам. Цо гойту, ша АллахӀан гергахь зулам до, шена гергахь зулам до. АллахӀан гергахь долуш долу, АллахӀан хьокъехь долуш долу зулам, иза АллахӀца накъост лацар ду, АллахӀца доккха керстанал далар ду, я доккха мунапикъал дар ду. Амма кхидӀа долу къинош, иза шен дегӀан зулам дар ду, масала, зина, къаьркъа малар, тӀаккха иза шен дегӀан зулам дар ду. Я Дала тӀедиллина долу кхин цхьа Делан некъа тӀехь къахьегар, тӀаккха дан дезачохь хӀижрат ца дар, уьш шен дегӀан зуламаш дар ду. Аьлча, шена зе дина цо. Шен дин лар ца дина цо. Масала, «من كفر فعليه كفره». Мила валахь керстанал динарг, хьанна ду цо дина долу керстанал? Шена ду-кх. Цхьаллиг цхьаьна кхин зе хуьлий цо керстанал дича? Ца хуьлу. «من جاهد فإنما يجاهد لنفسه». Мила валахь Делан некъа тӀехь къахьегнарг, я мила валахь цхьа дика Ӏамал йинарг, хьанна дика дина цо? Шена дина-кх. Кхечарна цуьнах хӀумма хуьлий? Ца хуьлу. Бакъду, ден-нана, доьзалхочо дика Ӏамал йича мела хир бу. Амма вуьшта кхечун, доттагӀчун, дочун, хӀокхун, лулахочун пайда хуьлий? Ца хуьлу де. Хьуна хьайна ду-кх ахь ламаз дечи, марха кхаьбчи, закат делчи, хьаьж цӀа вахчи, сагӀа делчи, хьо дика хилчи, хьайна дика ду хьуна. Хьо тешаме хилчи, хьайна дика ду хьуна. ХӀунда аьлча хьо тешаме хилахь, хьо ийман диллина хуьлу, хьо тешаме ца хилахь, хьуна тӀе мунапикъаллин сифат долуш уггар лахара. Зе хьанна деш ву хьо? Хьайн дегӀан зе деш ву хьо. Цундела Дала боху кхузахь: «إن الذين توفاهم الملائكة». Баккъалла а маликаша шаьш байинарш. Маликаш байина хӀунда олу уьш, Дала бойуш хилча? Маликаш бойу АллахӀан омарца. Аьлча, масала, элчан тӀе, элчан асхьаб хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхаш. Цигахь маликул мавт деана, цхьа шеко йоцуш, Ӏалайхиссалам. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ارفق به فإنه صاحبي». КӀеда хилахь цуьнца, шен доттагӀа ву хьуна, шен сахьаби ву хьуна, аьлла цо. ТӀаккха маликул мавт аьлла, Ӏалайхиссалам: «Валлахи, – аьлла, – АллахӀца дуй ма бу ша. Ша я чуьркана ма ца оьцу са, АллахӀан пурба доцуш, цуьнан омар доцуш. Ийман диллина болчу нахана ша кӀеда-мерза ма хуьлу, керста нахаца, мунафикъца шога ма хуьлу». Аьлча, малико са оьцу АллахӀан омарца, цуьнан пурбанца. АллахӀа омар даллалц, цо пурба даллалц, и малик ша онда ду, чӀогӀа ду, амма цо чуьркана ма ца оьцу са. Цхьаллиг цхьана хӀуманна ма ца оьцу цо са, АллахӀан омарций, пурбанций бен. Амма маликаш бойуш алара, иза АллахӀан омарций бойу бохург ду. «ظالمي أنفسهم», шайн догӀмашна зулам дина. Шайн догӀмаш зулам динчеран синош хьаийцира боху цара, байира цо уьш. ХӀун зулам дара цара кхузахь динарг? Цара шаьш дан дезаш долу хӀижрат ца динера Маккара Мединате. Цундела кхо хӀун гойту хьуна аьлча, ахь магахь санна хьо цхьана латтана тӀехь Ӏаш ву, цу латтана тӀехь хьоьга хьайн айхьа лела ма-деззара, хьоьга хьайн дин лела ца дойту. ХӀун дан дезаш ву хьо цигахь? Хьо хӀижрат дан дезаш ву цигахь, хьайн цигара хьайга хьайн дин лела дойтуш йолу метте. Мегар дац, дуьненан цхьа рицкъ бахьанехь, кхузара дӀавахча догахь суна рицкъ хила дац бохуш Ӏа мегар дац. Хьо тӀаккха зулам деш хуьлу. Иза дин чуьра аравала гӀертарал доккха къа ду. Цхьайолу метташкахь дин чуьра араволуш хир ду, цхьайолу метташкахь дин чуьра ара ца волуш хир ду, амма доккха къино чуьра иза арадолуш дац. Доцца аьлча, хьо муьлхха цхьана латтана тӀехь валахь Ӏаш, хьайн дин хьоьгахь цигахь лела дойтуш дацахь, Ӏибадат дан ма дезар дойтуш дацахьа, ахьа цигара хӀиджрат дан дезаш ду, Ӏибадат дойтучу метте хьайн ницкъ ма бо. Цундела Дала боху: «ظالمي أنفسهم», шайн догӀмаш зуламаш дина болу и нах церан синош хьаоьцучу хенахь, маликаш элира бо, قالوا, маликаш элира бо, и хӀиджрат ца дина болу нах буй, цаьрга: «فيم كنتم», шу мичахь дара, шу стенгахь дара, шу хӀун лелош дара? Аша хӀиджрат хӀунда ца дора? Боху маликаш цаьрга. توبيخا аьлчи уьш сийсазбеш. Цаьрга иза вуьшта хоттуш дац, хьо мичахь вара аьлла, иштта хоттуш дац. Шайна хаа хууш, масала, ахь хӀун, ахь динарг хӀун ду? Хьайна хууш а цо динарг хӀун ду? Цуьнан и охьатаӀош олуш ду ахь. Ахь динарг хӀун ду, хьажа айхьа динчуьнга. Хьуна хаьа цо динарг хӀун ду, амма хӀетте а олу ахь динарг хӀун ду. Хьо цуьнга хоьттуш а волуш, амма хоьттуш вац хьо. Цо динарг цунна вон хӀума дуй хоуьйтуш, хьо реза воций хоуьйтуш, цо дина долу хӀуманна хьо реза воций хоуьйтуш бохуш ду ахь динарг хӀун ду. Цундела хӀокхара боху: «فيم كنتم», маликаш боху цаьрга, шу стенгахь дара? Шу хӀун хьолехь дара? Шу хӀун лелош дара? Шайна хуушехь. «قالوا كنا مستضعفين في الأرض». Цара жоп луш боху: тхо гӀийла дара, эгӀаз дара тхо, хӀиджрат далуш дацара тхо, аьтто бацара тхан хӀиджрат дан. Тхо Ӏачехьа гӀийла дара тхо, боху цара. ХӀиджрат дан ца лора тхоьга. Ткъа маликаш боху цаьрга: «قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها». И бохург хӀун ду? АллахӀан латта шуьйра дацара шу хӀиджрат дан дӀадаха? Вай, лаьа а ца лаьа, эццахь Маккахь Ӏан дезаш дара шу? Шуьгахь Ӏалахь ца Ӏалахь, дин лела даллахь, дин лела дан ца лахь, Маккахь и аьлла хьан бахара шуьга? Шайга цигахь дин лела ца лахь, кхечанхьа дӀагӀур дара-кх, масала, Мадинате, масала, Хьабаше. ДӀагӀур дара-кх, шуьга хӀиджрат де ма бахара. ГӀийла хилча. Цара боху тӀаккха: АллахӀан латта шуьйра дац эцу хӀиджрат дан? ХӀунда ца дина аша хӀиджрат? «أولئك مأواهم جهنم». Цундела цара хӀиджрат шаьш дан дезаш долу ца дар бахьана долуш, церан берзал жоьжахати ю, боху Дала. «وساءت مصيرا», уьш гӀон йолу меттиг а чӀогӀа ирча ю. Цхьа а шеко яц, и хӀиджрат ша ца дара, иза доккха керстаналла дац, амма даккхийчу къинойх къа ду. Дала боху: «مأواهم جهنم», уьш гӀон болу меттиг жоьжахати ю. «وساءت مصيرا», уьш гӀон болу неӀ, и меттиг вон меттиг ю, ма вон меттиг хила иза. Цундела нагахь санна бусалба стаг шегахь цхьаьна ша Ӏачехьа Ӏибадат ца дайтахь, АллахӀан дан ма-деззара, шега Ӏибадат дойтуш йолу меттиг муьлхарг ю хьаьжина, цига цо хӀиджрат дан деза. Цига и дӀаваха веза, цига и мухӀажир хила веза, АллахӀана дуьззина дан ма-деззара Ӏибадат дархьама. ХӀунда аьлча: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша кхоьллина ма дац я жиннаш а, я адамаш а шена Ӏибадат данний бен. ТӀаккха хьо Ӏибадат дан дезаш ву АллахӀан, ахьа иза хьайга хӀокхахь ца дайтахь, хьайга Ӏибадат дайтуш йолу метте дӀа а вахана, АллахӀан Ӏибадат дан дезаш ду ахьа. Амма рицкъа АллахӀехь ду. Ма мотт, хӀокхара хьо дӀавахча ас цигахь хӀун лелор ду бохуша, и холчу ма хӀитта. АллахӀана тӀе товжа, АллахӀе деха. АллахӀ вуьтур вац хьо шен дуьхьа хӀиджрат дина волу, цхьалха, беркъа, эгӀаза, гӀийла, меца, хьо вуьтур вац. Дала хьуна йогӀург хьалур ю хьуна. Дала хьо юьхьӀаьржа хӀоттур вац хьуна. Хьо шена тӀе а тевжина хьан веача, Дала хьо вуьтур вац. Накъостий лур бу хьуна керла. ХӀусам лур ю хьуна керла. Доьзал лур бу хьуна керла. Ризкъа лур ду хьуна керла. Хьо вуьтур вац. Кхин керла нах бевзар бу хьуна, дика а болуш. ХӀунда аьлча хьо санна кхин нах бу, хьо цхьаъ бусалба хилла Ӏаш дац кху дуьнен чохь. Кхин керла бусалба нах гур бу хьуна, Делан дуьхьа хӀиджрат де, ахь Дала шен дуьхьа дина долу хӀиджрат дуьнен чохь карадойтур ду хьуна, эхарт дийнахь карадойтур ду хьуна. «إلا المستضعفين من الرجال». Амма бехк боцуш берш хӀорш бу, боху Дала. Амма гӀийла, эгӀаз, заьӀап, дан хӀума доцуш, баккъалла а кӀелбиснарш барий, боху Дала, гӀийла. «من الرجال», божарех а, «والنساء», зударех а, «والولدان», берех а, «لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا», цхьаьллиг цхьа лело хӀилла я мекарло йоцуш шайгахь, я неӀ ца бевзаш. Эцу нахана ша къинтӀера волу, боху Дала, цара хӀиджрат ца дичи. «فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم», царна герга ма ду ша гечдан. ХӀокху меттехь عسى الله боху, хӀун ду боху Ӏеламчу наха, и хӀижрат дан дезаш хилар чӀогӀа гойту боху. Царна герга ма ду ша, герга гечдан там ма бу ша бохург, и хӀижрат дан дезаш хилар чӀогӀа хилар гойту боху Ӏеламчу наха. أي يعفو عنهم, ша къинтӀера вала там бу царна. وكان الله عفوا غفورا, баккъалла АллахӀ ва ма ву, къинтӀера а волуш, геч а деш. ТӀаккха кхидӀа боху Дала: ومن يهاجر في سبيل الله, ткъа мила валахь хӀижрат динарг АллахӀан некъахь, يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. مراغما كثيرا وسعة. Аьлчи, иза цунна карор ма ду латтана тӀехь, цунна дезаш дерг а, паргӀато, маршо, шоралла хир ма ю цунна. Аьлчи, хьуна масала хьо латтера дога латта дӀавахча хьуна хӀун оьшу? Ӏан меттиг еза хьуна, ризкъ деза хьуна, доттагӀа веза хьуна, накъост веза хьуна, маршо еза хьуна, паргӀато еза хьуна цигахь. Хьуна ша егги ша лур ю боху Дала цигахь. Хьо шен дуьхьа аравелина, хьайна хӀокхахь масала хӀокхахь дӀанисвелла Ӏаш ву хьо. Ша дерриге дика ду хьан кхузахь. Бевзарш, безарш бу, хӀусам ю, болх бу. Амма кхузахь дин ца леладойту хьоьга. Эцу дуьненан хӀуманах хьо таса а ца велла, таса а велла Ӏадда а ца Ӏаш, шен дуьхьа хьайга дин ца леладойтар аьлла, хьо дехьа волий? И дин леладойтуш йолу метте волий хьо, муьлха меттиг хилчи, муьлха латта и хилчи, и хьайга дин леладойтуш йолу метте хьо воьди, хьуна цигахь карор ма ву ша боху Дала. Хьуна кхин керла меттиг елла, кхин керла хӀусам елла, ризкъ а делла, доттагӀой, накъостий, доцца аьлча, ахь дога Ӏаддитина долу хӀума дуй, ахь хьан кхузахь ша меттахӀоттор ду боху Дала. ومن يخرج من بيته مهاجرا, ткъа мила валахь а, шен хӀусаме чуьра хӀижрат деш араваьлларг, إلى الله ورسوله, АллахӀ волче а, цуьнан пайхамар волче а, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлчи цара шен бохучу некъа тӀехь. ثم يدركه الموت, и юха цигахь лахь, я цига дӀавоьдуш лаьйла, я цига дӀавахча лаьйла иза, فقد وقع أجره على الله. АллахӀ шегахь ма ю цуьнан ял боху Дала, шена тӀе юьжу цуьнан ял. Аьлчи хӀоккхул лур ю, эццул лур ю ца боху Дала. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, инзаре чӀогӀа йоккха хир ю бохург ду и ял. Ша доза ца туху цуьнан ял йолан хӀинццехь боху Дала. Цуьнан ял чӀогӀа йоккха хир ю. وكان الله غفورا رحيما, АллахӀ ва ма ву юха а къинхетаме а, гечдеш а, къинхетаме а ву ша боху Дала. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху хьадисан тафсирехь: من جامع المشرك وسكن معه فإنه مثله. Мила валахь мушрик нахаца Ӏаш верг а, царах дӀа а ийна, дӀа а тарвелла, иза царах цхьаъ ву боху. Цундела хьайн ницкъ ма-ббу, кху аяташ гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, хьайн ницкъ ма-ббу, хьо керстанех латтана тӀе Ӏаш валахь а, нагахь санна хьан ницкъ балахь а, цигахь хьоьга дин ца леладойтий? Хьан ницкъ балахь а, хьайга дин леладойтуш йолу меттиг юй, цига дӀаваха веза. Вуьшта керстанахана юккъахь а, ша Ӏан мегаш дац ца ваьллачу денне бен. Ца ваьллачу денне бен керстанех пачхьалкхе Ӏан мегаш дац. Амма вуьшта цегара, хӀокхахь со Ӏийр ву, вехар ву, хӀара сан Ӏар вахар хир ду, хӀара сан мохк бу аьлла, иштта керстанех пачхьалкхехь, иштта Ӏа ваха нийят бусалба стеган хила йиш яц. И бусалба стагана мегаш дерг, цуьнан нийят муха ду хила деза аьлча, сайн цхьа дуьненан аьтто хиллалц Ӏийр ву со кхузехь а, сайн дуьненан аьтто ма-хиллина, бусалба дин леладойтуш кхин цхьа меттиг кара ма-йинна, со цига дӀа а гӀур ву, аьлла хила дезаш ду. Амма керста пачхьалкхехь хӀара сан меттиг бу, со кхузе схьакхаьчча вела, хӀара сан пачхьалкх ю, хӀара сан мохк бу аьлла иштта охьахаа мегар долуш дац цхьаллиг цхьана керста пачхьалкхехь бусалбачунна. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.